Primeiru-Ministru konsidera relatóriu dezempeñu ekonómiku Timor-Leste tinan 2024 reflete esforsu koletivu iha tinan 2024 kresimentu ekonómiku Timor-Leste sa'e ba 4%. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha nia diskursu ba lansamentu relatóriu dezempeñu ekonómiku Timor-Leste tinan 2024 hateten, relatóriu dezempeñu ekonómiku Timor-Leste tinan 2024 reflete esforsu koletivu. Tanba tuir Xanana Gusmão, kresimentu ekonómiku Timor-Leste ne'ebé aseleradu iha tinan 2024 husi 4,0%, sai hanesan melloria ida ne'ebé iha relasaun ho 2,4% ne'ebé rejistradu iha tinan 2023. Timor-Leste's economic growth is projected to accelerate to 4% in 2024, an improvement from the 2.4% recorded in 2023. This reflects our collective efforts in strengthening the economic drivers, key economic drivers, particularly through the expansion of the public sector, which continues to stimulate private sector activities. While this growth is encouraging, it remains below the government's target of 5%. This highlights the need for deeper structural reforms, greater private sector participation, that was right, cooperation, and more efficient public investment to ensure long-term economic resilience. Our economy continues to face structural constraints, including limited absorptive capacity, high dependence on imports. Governadór Banku Sentrál, Helder Lopes hateten, relatóriu ne'e fornese análize ida ne'ebé abranjente husi trajetória ekonómika nasaun nian, oferese progresu no dezafiu ne'ebé Estadu enfrenta hodi alkansa kresimentu sustentável no inkluzivu. Apoiu atu Timor-Leste harii no hametin ekonomia ne'ebé ke reziliente, inkluziva, diversifikada no sustentável, iha buat tolu ne'ebé ke esensiál tebetebes iha relatóriu ne'e ami hatete. Primeiru, presiza hametin kolaborasaun. Palavra-xave iha ne'e maka kolaborasaun. Kolaborasaun entre governu, setór privadu no entidade relevante sira. Tanba ita hatene ita-nia problema saida, mas ita presiza kolabora, hametin ita-nia kolaborasaun hodi hadi'a atu nune'e ita la'o. Relatóriu dezempeñu ekonómiku Timor-Leste tinan 2024, husi Banku Sentrál, sei serve nu'udar rezultadu diagnóstiku kona-ba kondisaun ekonomia Timor-Leste, no informasaun iha relatóriu ne'e sei tulun atu halo preskrisaun ne'ebé di'ak liu hodi dezenvolve no hametin liután ekonomia iha futuru. Relatóriu ne'e, Banku Sentrál mós rekomenda ba governu no setór privadu atu promove no mantein estabilidade makroekonómika, foku no konsistente implementa reforma estruturál no monitorizasaun sistemátika ba dezenvolvimentu ekonómiku. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.